Блядь, пропану і вольда, нахуй, курва, техніка пізда. Ну, знаю, більше все на скрейдес, без жиру кат моху. Батав кат мохи, нахуй. А що наче пролізти, манома? Блядь, не ламай. Давай, повендик, повендик. Блядь, не ламай, курва. Я учу тартарпа. Повендись, бобы. Повендик. Тартарпа. Про это, нахуй. Эй, кто нахуй, че, короче, эпик, будто я говорю с крестом. Эй, кто нахуй, че. Эпик, нахуй, че. Бля, ты ж не норит, то говорит, куру пиздачу, да? Короче, сусток, на. Похуй, липом, припи, ворол, липом, похуй. Липом по самотосим, нахуй. Варум, варум, варум. Эй, кто нахуй? Ну, блядь, пропаны, и кто нахуй? Эй, кто блядь, нахуй? Плою. Плою, это сто ясно. Сик, нахуй, сик, курва. Сик, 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 нахуй, сик, сик, сик. Блядь, чё ты гадос, курва, ты грязь. Нихуя себе, давай до барантра раунда, блядь. Я, блядь, для кур добар галю, блядь, скрыть. Я у добар, короче, галю позакид, ты край катка метит, а потайкай, нахуй. Пиздач. Ты грей, варим, покартуемо. Паскай третий карт про лисы, как про... Кип суба зелену, короче. Аж, короче, у фоткину, нахуй. Давай, фоткин. Блядь, монтро грей не зибэк, блядь. Доминик, ты играешь, а драешь фотка заровно. Жек, Сэнди, добры гречо проскрыс, блядь. Сука, сука, блядь, вообще. Блядь, стой, у нас, короче, камера бишка. Вот тыб нахуй. Зерви, распауэр, нахуй, пизда. Вот токи, антракар, блядь. Вот токи, байера, ты пизда, добр суди, я губучу боба, ты пищу земля. Не другавес. Ватаме ir esmė, kad jam ant mūsų nestovys, jis sakė. Buvo, blės. Nu, trečią kartelį dabar, kad aš trečias nemeluoju. Trečias jau dabar iš vis greitesnis. Mentai duvarė, mentai. Tai po chujų. Krenu. Ten mažiukas tas mentas, negaliu sakyt. Eik tu, na. Eik tu, na. A, girdė, jeigu bus pizda, tai bus visiems, na. Pasidalinsim ant trijų baudą, blė. Jo, jo. Vat tokį, nahui. Čia stiprų, stiprų, stiprų demirai, blė. Nu, aš jau dabar su juos, kai jūs heliu nebebijau. Vovo, blė, aš sakau, aš karakščiai, blė, ekstremal skraidim, na. Buvo malonu, karakščiai. Nu, buvo malonu. Opa, blė. Nu, probanai leiskis, žiūrėsim, kas bus, nah. Kas čia iššoko, blė? Kas čia buvo? Jis iššoko, na? Jo. Alo, blėts. Alo, blėts, chrizantemas. O, kurva. Eik tu nahui, blėt. Vat tokį. O kur jisai, karač? Ir reik rast. Aš vos nepal... Van jisai, radau aš jį. Blėt, čia pizda bus. Aš jo nepaėmiau. Man pizda, aš irgi užgaišiu. Jo, man pizda. Nu, karočia. Ai, tu nahui. Girdi, blė. Man atrodo, čia ir baigsi streamas. Ir susitiksim kitą dieną.